June ni 14, Inrinni, 2025 a ni a. Hei tunah hian Pukpui Darkhuang tlangah kan awm mek a. Kan ram zawlnei hmasa Pu Darphawka Baichi tlanga awm lai, bai aṭang a Pathianin a biak, Pu Darphawka Pathianin a biakna hmun Darkhuang tlangah lo kal la ti teh a, a biakna hmun a ni a, tuna kan awmna hmun hi Darkhuang tlang, Pukpui Darkhuang tlang a ni a. Thlahtute ah chuan keimahni lamah chuan ka pi leh pu te, ka pu pa, ka pu pa puia te ho khua a ni a, he Pukpui hmun. Tunah hian kan awm mek a, khulai khu Aizawl Zemabawk aṭangin tlangval Zothansanga kum 30 bawr vel tiraw? Kum 30 ka la tling lo. Kum 30 la tling lo, khumi hmunah khuan ṭawngṭaina hmun tho khu an zarah khuan a ram mu mek bawk a, thla khat chuang. Khulaiah khuan ṭawngṭaiin a ram mu ka ti mai a. Chuan hei, ti hian Darkhuang tlang. Helai hi kan ram zawlnei Pu Darphawka. Tuipui ral aṭangin mi ngo an lo kal ang a, an thu lo ngai rawh u tih te, an thu lo awi rawh u tih te thil sawi dan chi hnih hi a awm a. Unau thawnthu sawi pawh a hrang ka tih ṭhin ang hian, a ṭhenin an thu lo ngai rawh u tih te, a ṭhenin an thu lo awi rawh u tih te. Hei helaiah hian cross an phun a, engtin nge engmah an ziak lo ni maw? Chuan a hmun hi khung lai khu dawn te nge saw Zobawk te, Theiriat te, khawi khawi emaw a lang a, khung lai te khu eng khua nge? A hmun hi a nuam, a lunglen thlak khawp mai. Pukpui ram hi lo nuam a nih hi.